Kardom Karbi Anglong arat do-an aphan sitame, lasi pini apor kimi longthusi puthot neli nanglitum angno vangthulo. Lasi pini neli nangtum pen kachethan ponji lake Israel lapen ke Hamas Philistine atum aron aphuthak. Kopi apotsi haladak adung arai atum, Arab countries atum Israel atum aphan langselet aret loma. Lapen kopi apotsi labangso aron chethur nangkok loma. Labangso athesi neli nanglitum aphan than ponji. La non kachethu kachethat aret apor abang le kethanji kali, setame kecheng kopi apot ma halabangso alamsi neli pini nangtum aphan than ponji. Pini ilitum kadokave sitame Israel pen Philistine atum ke ron kachedan tangho puke ilitum kadokave sitame chini. Lo kelang thek, non kelang thekthe atum, non keporhi thek atum, non thekthe atum, non itum arjulong laplo lapen chini laplo. Setame pini kopi apotsi latum chepho nangkok lapen chedan nangkok ma, labangso alamsi neli nanglitum aphan than pon ingtung. Lasi latum kachepho nangkok athe abang ke lahenlo. Ningkan 2000 aphrang ke Israel atum la non kedobom adim Israel pu adim si dolo. Setame angbong along alangtum ron mei pen ajok cheterek nangkok. Athe halabangso apor ahut ke chehai un abang aling si a-ok kachecho lapen longle kachethi. Si halabangso apor ahut Israel atum ta keduk kesung phopiklo. Israel atum henlo keduk kesung kephonai langdam-etlo pulotangte, lasi Israel atum ke mat akhai lo ma pulotangte, latum ke Jews akhai. Si halabangso apor ahut Israel atum kedobom adim along akaprek kaprek atum tengkhenglo, Assyrian atum sitame tengkhenglo, alanglitum sitame Israel adim along ke cherai pidetlo, chepahemphu nangkoklo, lapen Israel atum ke halatum arlo under si ban dodo nangkoklo. Lapen aphi aphi langdam thulo pulotangte, ako Babylonians atum epai capture damlilo, latum epai alongle phelang cherai pidetlo. Lapen ajok Israel atum abang ke methang alongle alongsi ako ban dodun thu nangkoklo. Lapen ako aphi langdamlo pulotangte Roman Empire ahut sitame halabangso adim ke Roman atum si cherai pidet. Jo lapuson. Labangso pen ajok kesung kepho pen ajok Israel atum ke pusi chebahak phun. Chebahak phun amatsi pratjam. Non ili le chedang dam-etlo pulotangte Karbi atum le pratjam ason thakthak si. Halabangso apor ahut ke Israel atum sitame pratjamlo, adet kaprek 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 si dam nangkoklo. Athe pi apot lo ma pulotangte ban kedodun un-e. Bang atum cherai damdet pen ajok. Lasi non ilitum chelang dam-etlo pulotangte Karbi atum sitame lapuson. Nana pen ne nangkekatlok lapen ke itum chejik phun khangjang. Lapuson si halabangso sitame Israel atum sitame chejik phunlo, adet abang ke chepangbodetlo. Ningkan 2000 aphrang alangtum hadak dolo tema, sitame labangso aphi pen ke alanglitum ke methang adet chepangbodetlo. Lapen halabangso alongri along ke aphi abang ke Philistine atum si cheraidetlo, lapen Philistine adet pusi halaso ahut ke hokdetlo. Lasi latum ako puthot kopuson si amethang alongle mate non kedobom Israel adet kachelong thulo ma pulotangte ilitum asapso chethan ponlonang. Lasi Israel atum amethang adet alongle kangthim kachelong thu ke alanglitum kachelong ke 1948 aningkan. Itum Bharat adet independence longdet pen aphi ke Israel atum sitame methang adet kangthim chelong phitlo. Lapen aphrang alanglitum adet kangthim avedetlo pusi alanglitum ke nat adet si dodunlo ma pulotangte Europe adet si dodunlo. Europe adet along si hadak si alangtum ke citizenship cho-en unlo, hadak si chepratjam si dodunlo along kaprek kaprek adim. Si alanglitum ke-ong muchot e konatlo ma pulotangte Germany adet si bisikoi ke alanglitum dodunlo. Setame Germany adet along dodunlo puvoiphit setame halabangso apor ahut Hitler si halabangso adet along rule lo, halabangso adet along charilo, lapen Hitler aphan ke ilitum penang an atum ke chinilo je alangli ke inut kahenonei hi-i arje pule pudamdet achok. Halabangso ahut penang an amonit atum apran thinanglo, lake komat ajoklo ma pulotangte Hitler. World War II kangthurplut ke komatlo ma pulotangte ilitum langdamlo pulotangte Hitler pusi ilitum ke chini ponji. Lasi ilitum kadokave sitame chini je isi adet along jongsi akaprek akhai atum nangchejokdunlo pulotangte asap asop lam kachepho ke dovekpo. Lasi halabangso ahut ason ason alam kachepho dolo je hadak kedodun locals atum pen setame. Si halabangso apor ahut je Jews atum aphan lapu-an kelangselet jo je angton amat pavirkokji pu akamatha setame dolo. Lasi labangso kamatha ke komatlo ma pulotangte Hitler alongsi nangklanglo. Lapen Hitler ke Jews atum aphan langseletpik lapen pavirkokji pusi alang mathalo. Lasi World War II kangthurplut ta komatlo ma pulotangte itum langdamlo pulotangte Hitler amen si klangdongji. Hitler ke isi hi-i arje ason pusi pangbar dam. Athe pi apotlo ma pulotangte halabangso monit kapathinei ke alangli henlo. Lasi halabangso ahut World War II ahut Jews atum aphan la-an kelangseletlo je German atum mate Hitler atum, Nazi Germany, Nazi atum je 6 million Jews aphan ke apran armutdetlo. Kebi kethe sarpi sarpo angton si pathikoklo. 6 million pulotangte itum Indian a-number pen pangbar damlo pute 60 lakhs de, 60 lakhs mate 6 million Jews aphan ke Hitler anvet si pathikoklo. Kosonsi pathilo ma pulotangte halabangso ahut concentration a-camp so isi a-camp relief camp ason thakthak. Si halabangso adim along bahari ahem kimpo, halabangso ahem alongsi bengrutpo. ekdom kithi a-gas mate poison lo plotpo, haladaksi pathiklung pathiklung, inut banghini lapu ta kali, ahajar hajar si tiptip kapathi. Si halabangso apor ahut phopik kesung chechak nangpiklo je Jews atum. Amatsi penang an virranglo. Lasi halabangso apor ahutsi la war war jutdet pen ke je netum aphan ta det kangthim nangpi nangji pusi hanglo. Lapen ke hala Britain atum mate itum langdamlo pute, British atum, de Britain atum aphan choningri pen Britain atum akerap pen ajok UN along sitame, United Nation along sitame resolution chepapass ponlo je Israel atum aphan sitame det kangthim pinang pu. Lasi alanglitum chingvailo, latum aphan det kangthim piji pulo tangte komat atumsi det kepekpo ma, konat adim si alangtum aphan bidunpo ma pusi halabangso ahut chingvailo. Lasi aphi ri tarlip tarlip pen aphi kelongthu ke lahenlo je ningkan 2000 aphrang, 2000 years aphrang ke Jews atum konatsi dolo ma pulo tangte non kedobom Philistine adet alongsi alanglitum ke dobomlo, lapen hadak henlo alongle phelang pusi halabangso ahut klangponlo. Lapen ke UN pen cheparai ponsi aphi ke Israel atum aphan sitame det kangthim pilo je 1948 aningkan ke alanglitum aphan sitame hula non kedobom Philistine pu adim alongsi Israel atum aphan ta det pidetlo lapen hadaksi pachejokdun rutlo. Lasi halabangso apor ahut adung arai Arab countries atum, Egypt atum, Jordan atum lapen ke lapuson thakthaksi Syria atum lapen Philistine atum sitame chedonde pin khangjang kelang selet thektiklo, kopusonsi netum akaprek amonit je latum ke Europe adet si dokok lapen European pule pudet ahin one, European atum aphan kopusonsi netum adet along kechak mon thekpo ma pusi halabangso ahut civil war sitame dolo. Lapen ke setame cheparai tangdetlo pusi aphi abang ke hadak dolonglo, peklo lapen ke longle abang ke Philistine lapen Israel atum aphan thakdaklo. Je Philistine atum aphan pa-ong muchotlo, Israel atum aphan abang ke pakom muchotlo, 40% an. Setame Philistine atum ke netum alongle si 40% nangcherai pidet pu aning keso dokoklo, aning kekang dokoklo. Netum alongle si ha kebe keche aso atum aphansi pekthudet pu aning keso dokok. Amatsi halabangso apor ahut aphi abang ke ron chethurthup lulo, komat matlo ma pulo tangte, je Philistine along sitame thakdaklo je Gaza Strip pen West Bank angbong ke Israel atum si dodetlo. Lasi Philistine atum lapen ke Egypt atum, lapuson thakthaksi Jordan atum lapen Syria atum alanglitum an cherapsi aphi abang ke ron chethurplutlo, Israel atum aphan tengkheng dutlo. Je latum akemang ke lapuson henlo je ilitum jongsi cherap chetolo pulo tangte, chepeng chepenglo pulo tangte itum la Israel aso atum aphan parem unji lapen ke itum pavirkok nang pusi alangtum akemang ke lahenlo je labangso adet pen plungphit nang pusi Philistine atum mate Arab countries atum ke akemanglo. Si halabangso ahut pu ihin Egypt anat pen attack lo, Jordan anat pen ta nang attack lo, lapen ke Syria anat pen sitame nang attack lo, lapen arlo pen abang ke Philistine atum pensi chetengkhenglo, chedanbomlo. Setame halabangso apor ahut Israel atum abang je methang adet ne itum ke non jongsi cheraikom kelo pulo tangte itum adet ke momo ta avelo lapen ke itum ke akhei ke virdetpo pu akamatha pen ajok alanglitum sitame chechak thip lapen chepangtang thip si chesongdunlo lapen ni throk angbong pen alanglitum la kadokave Arab countries atum aphan an paremdetlo. Lasi halabangso apor ahut pu Egypt anat sitame longle penang an cherai pidetlo, lapen ke lapu Syria anat sitame penang an alongle cherai pidetlo, lapen ke lapu Gaza anat lapen West Bank anat sitame Israel atum penang an alongle abang ke cherai pidetlo. Lasi halabangso apor ahut Israel atum konatsi longle cherailo ma pulo tangte lake Sinai Peninsula, lake Egypt anat alongle lo. Sinai Peninsula along abang ke Israel atum si tengkhenglo lapen ke halabangso alongle ke cherai pidetlo. Lapen ke lapu Syria anat sitame langdamlo pulo tangte Golan Heights lake pini arni an ke Israel atum si cherai bomlang, Israel atum si capture pidet, cherai pidetlang. Setame alongle pet ahokpet ke halabangso apor ahut ateng pulo tangte lake Syria atum alongle. Setame Syria atum abang ke, Syrian atum abang ke ron remdundetlo, alongle sitame chepangbobinlo. Jo lapuson lasi pini arni ilitum thekdam longji, pi apotsi Egypt atum Israel aphan tengkheng haidetlo ma pulo tangte alanglitum angbong pen peace treaty kachetok dokok. Halabangso ron remdetlo, netum alongle nangvoinon kalite netum ke virklungpo pu. Pi apotsi virklungpo ma pulo tangte ilitum kadokave sitame chini. Suez Canal ke nalo ma pulo tangte lake Egypt atum arideng si do lapen konatlo ma pulo tangte lake Sinai Peninsula ariri si labangso canal ke kililo. Lapen labangso canal pisi important lo ma pulo tangte lake lapu Middle East lapen Europe adet ke trade mate business hormu hortar pupu kachepothai pusitame labangso aroi si livek nangpo, labangso aroi along pensi alangtum jahaz kadokave sitame padamvek nangpo. Kali pulo tangte alangtum ke Middle East adet ke bipar, biha bipar punon choklemdun athai avelo. Lapen ke Egypt asor atum ke ladaksi cho akhalok chot. Lasi halabangso apor ahut alangtum pipi a-accord ne chetoklo, Oslo Accord tangho lapen kaprek kaprek a-accord alangtum a-treaties chetoklo je monsam chipilo, je nangtum aphan attack tilo pu. Lasi pini arni Israel atum Philistine atum aphan lapu-an ke-attack Israel pen ron kachepho setame Egypt atum ke dodun choi. Kalilo pulo tangte nangtum jongsi non ephong nangke-attack lo pulote netum ke Suez Canal lapen ke Sinai Peninsula ke nangpipelo pusi halabangso ahut pudaklo. Labangso pen ajoksi pini arni Jordan lapen Egypt atum ke ade si keler cholo, attack dun abangke attack ahedetlo. Pini arni komat atumsi attack dunbomlo ma pulo tangte ilitum theklongji lake Iraq militants atum lapen ke ahin abangke pu Yemeni resistance atum lapen ke Iran atumsi akhelo khelo atumsi non amat ke chesongdunbom. Adung arai atum ke ingsamdun klipjo lapuson. Pini arni Syrian atum ke Golan Heights abangke chelongledetlo, athe alangtum angbong pen ke accord pini ni setame la-an akangtang kring chetokte langbom. Sami Egypt pen abangke alangtum chetoklo, labangso apor ahutsi Israel atum setame longle abangke voidetlo, lapen Suez Canal setame chipithudetlo. Jo lapu. Labangso pen apotsi pini arni tame latum angbong kacheton-e dokok. Je Arab countries atum Israel atum aphan Jews atum aphan kelang selet-i aret athe abangke lahenlo. Athe ningkan 2000 aphrang latum dak dolo tema setame angbong alom ke avedetlo. Non aphisi kachevang lapen kepado bor-i. Labangso apotsi halatum ke kelang selet. Lapen Philistine atum abang ta netum kedo adim nangthijok pu ake akamatha pensi pini arni sitame latum angbong chephobom. Lahenlo, chethan phrui phrui lo, angton chethanji pulo tangte nangtum karju eson dopre comment song nang arjunon, labangso ateng pensi neli nangtum aphan thanponpo, pini ke lapu-an le ingtonkok nang, kardom.